You are the God who is in this to come. Jesus. And you I trust, my life is in your hands. You are the God who is in this to come. And you I trust, my life is in your hands. Jesus, you are the miracle working God. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Urashoka turako Kristo rumwe. Urashoka turako Kristo agira neza. Nuko byaturisha akanwa kawe ariko byaturisha umutima wawe. Dawidi aravuga ngo umutima wanjye himbaza Uhoraho namwe ibindi mu byose. Urashoka amaso yawe, urashoka amaso yawe, urashoka amaso yawe, utangure kumushima, utangure kumuha icyubahiro, utangure kumuramya, utangure kumushyira hejuru. You are Yahweh. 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 Ushobora kunywa amiga byacu you are Yahweh. You are Yahweh. Hallelujah. You are Yahweh. You
ibiganza byawe tangura kumushima tangura kumwicubero mubwire ngo umwami arakwiriye mubwire ngo umwami arahambaye ngo yewe nta yindi mana iriho haracari ivyizigiro kubizeye ijambo nyene rikambwira ngo nawe yiringiye azokorwa n'isoni nashaka kumva ijwi rishengera gusa yuwa yawe urashobora kuduza ibiganza byawe ushobora kuba wicaye cyangwa uhagaze ariko uyu mwanya umubwira ati ni wowe gusa ndashaka kuvugana n'umuntu ari muri iki kibanza iyi evenema ivuga ngo ubushobozi buri mu kwatura ngomba kubwira umuntu ari muri iki kibanza nta kintu na kimwe tuza gukora gishasha ikiza kugukorera n'ijambo rikuratura uvuga uwaje kwicara akaguma arorera aza gutaha uko yaje ariko uwaje hano agatangura kwatura aza kuva hano hari ikintu kiriko kirakoreka ndashaka uvugire ku kazi kawe ndashaka uvugire ku muryango wawe ndashaka uvugire ku ruvyaro rwawe ndashaka uvugire kuri kazoza kawe ukabwire kuko kariko karumva kazoza kawe kariko karakumva ubwire uruvyaro rwawe ubwire umugore wawe ubwire umugabo wawe ubwire umuvyeyi wawe icyo ushaka cyose watura kirakoreka mu izina rya Yesu. Hallelujah. Ijuru n'isi byaremwe n'ijambo, ibiyuzuye byaremwe n'ijambo, kandi wowe uri hano ufise ijambo, iryo jambo riragukorera. Amen. Nuhagaze inyuma nuhuri hariya hanze, ndagomba impemu yawe uyiduze itangure kuvuga. Umuntu rero yiteguye ndagomba atangure kuvuga. Niba ushaka kuvuga mu ndimi uvuge mu ndimi. Niba uvuga ururimi rwumvikana uvuge mu ndimi. Mugabo tangura kuvugishwa. Vugishwa ku buzima bwawe, vugisha ku rubyaro byawe, vugishwa kuri kazoza kawe. Gelebedebe shataya bale. Ora mamande shetekerebosa. Ndashaka kumvije igihe umuntu ari karavuga hano. Eya mamande lelele ababa sheketekele badabari risuka ya mama. Rebro shangela lo shakaya bare.
bigashira ibyo mfise bigashira acunera gutezura kukwizigira naho hoba umwijima inzuzi acuruza kwacu ukwera kwawe ashaka kuduza ibiganza byawe sindutinya ibiteye ubwoba igorogota warabirangije turi kumwe na Yesu nta na kimwe kidashoboka. Mubwire ukwegereye, mubwire uri hafi yawe, uri inyuma yawe, uri imbere yawe. Sinzotinya, sinzotinya,
ndashaka kumva ijwi ry'ishengero gusa sinzotinya. Subiramo sinzotinya. Subiramo kandi sinzotinya. Sinzotinya, sinzotinya, hari inyuma, sinzotinya, twese hamwe, sinzotinya, sinzotinya, sinzotinya ibiteye ubwoba igorogota warabirangije urashobora kubana wishima imana yawe, urashobora kubana nyimariza umutima wawe, urashobora kumubwira papa ngo hari ijambo navuganye nawe, ubushobozi bwo kwatura mu ijambo, tanga umushima, tanga umushima, tanga umushima, uvuga icyo yagukoreye, hama mwature ko ari umwami, ubyaturisha akanwa kawe. Vuge cyane n'urukundo kwivu isezerano yagiriye ritasohoka namba y'ibisa
tuvuge cyane kandi yarasezeranye cyane ko naho imisozi yonyiganyika cyane ikabona. Reka tuvuge cyane n'urukundo rwiwe sezerano ritazovaho naba ibihe zoba. Urukundo rwiwe niho nibera, niho singekeranya kukuzi nakekeranya. Uzamigaza byoga amaso yawe zebra kasakataramane rakasakatamara tuzate munekenge sanje kiyondemerewe muvingerageza chaniyotsitsa obe chikimagurutsa chikamineke nokoneboka kuwa kuzatasome urukundo rwiwe niho nibera kukuzi nakekeranya seprakasakatarara ramamamanenenebosakadero nanabamarajika shangwibiginagezo nabsongijuru change nabitio zonanokanyana zonakuno wawe singekeranya kukuzi. Reka tuvyature twese n'abanyuma tuzamigaza byacu nanabamarayika cyangwa ibigeragezo navsongijura rakashakataramanere robobosakataraba singekeranya kukuzi. Reka ubivuge cyane, reka uvyaturisha akanwa kawe, uvyaturisha akanwa kawe repayanokosiketeramanere cyangwa ibigeragezo navsongijuru canke mwisi nabiriwe nanibizoza zonguya murukundo kwa Yesu mwami wanje kukuzi nake vuga ngo nabiriwe vuga ngo narokocaho narabamarayika navsongijuru canke nabiriwe zongura murukundo kwa Yesu mwami wanje. Soni gabanya gato. Nkiri muto mama yarigeze kwatura ijambo nkiri muto ndamumva arambwira ngo uzomukozi w'Imana uzokorera Imana. Uyu munsi ndiko ndamu buzima mama yigeze kwatura arivuga ko gutamenya ariko ntiyamenye muri 2020 ko nzohamagaze hano. Ndifuza umuntu uno mugoroba yagiye yifuza gukira ingwara zose. Ndakunda cyane igisubizo barasoye ndimi vuga ngo nta mbaraga z'urupfu
na cyane cyane kubizera. Mama yarajyatuye ikintu cya mbere nshimira Imana, muraza hanze hari abajene benshi banyura umugi, hari abajene benshi badakorera Imana kandi baracakeneye ubutumwa kujya to twabwakiriye nabo barabukeneye. Bisiguye ngo jewe naho ari cyo twakiriye kidasanzwe. Doze. Ntabwo ihamagara abakomeye, ntabwo ihamagara abafise ibitsi hirya no hino, ahubwo ikomeza abo yahamagaye. Rakashakatara manere ra Okay, sawa rindira gato. The power of confession moment yaragwanije cyane kugira ngo tugere kuno munsi, ariko Satani amenya ivyo unashaka kumenya ivyo hakurya, nashaka kumenya ivyejo kuko ubwo basha ntabwo afise. Niba mvura ukwiye kwatura iriva mu kanwa kawe kuri cyo rakomeye cyane, yishobora kunyubaka rikangura rikangeza ahandi rikangira undi muntu. Sorry. Nababwiye ino event ntabwo twaje kugaragaza amajwi, ntabwo twaje kudemontra amajwi. Dushaka kudemontra tukarara hano, mugo ntabwo twaje kudemontra. Nukuvuga ngo sorry. Doze. Ndashaka abaririmbyi. Burya ino event mandayiteguye. Narasivuze ati nzofata umwanya nsaba imbabazi umuntu wese ndoba narakoze kosa ndumwana w'umuntu, ariko nagenda bwira ikintu kimwe. Burya abaririmbyi turakwiye kumenya ikintu citwa guca bugufi imitima, twiteho abandi. Uyubona adashoye mwature ku ijambo. Hari ibanga rimwe mutazi. Kwa ba Dawidi harabangana uku. Reka ivuge cyane. Kwa Dawidi hari ibihangange, ariko hari agapeti. Mvugira ngo hari agapeti. Hari agapeti katari kizewe na gatoya, kari inyuma mu ntama, ariko ako gapeti nyene karahaguruka. Ivyari vyarananiye babandi karabikora. Okay, abivuze neza cyane. Birashoboka yuko, reka ndavuge, birashoboka yuko uyu munsi uza kuvana wakira ica kindi kiri au fond du cœur, ubushobozi bwo kwatura. The power of confession moment. Abatawe imanga ryo kwatura. Turokiye kugira umutima uciye bugufi. Dawidi arafise umutima guca bugufi, avuye kugwana n'idubu ntabwo yashikira amarigara abandi bajene ngo je mvuye kugwana nagwanye natsinze atangure kwishima. Bakubwira ngo yahita tora inanga itatangira gucuranga. Ndakene ko dutahura umutima. Nico ngamije je nago naringamije kugira ngo nze gutesa hano. Oya, ico naringamije hari imitima nashaka kunyaga. Hari imitima nashaka kunyaga. Kazobra garesha. Hari imitima nashaka kunyaga. Imana ishime ku uyu munsi tuvuye no dutawe ubushobozi bwo kwatura. Hari imitima nashaka kunyaga. Abajene duhaguruke tuje kuvuga ubutumwa hanze mu banyurumogi hariya.
birakenewe tubature ku ijambo tubabwira ati namwe nubwo mwicaye aho hari yabahamagaye yabahamagaye niyo kwizegwa. Hallelujah. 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 Sindabumva. Hallelujah. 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 Reka uko witabira amen Imana ikora ikintu gishasha mu buzima bwawe. Hallelujah. Ndababwira ikintu kimwe. Hano hantu Kristo yicaye hano hari presence y'Imana idasanzwe. Mugabo numva no kubwira rino jambo ikibabaje ni kubera ko hariho abantu baje kurorera gusa, kandi muri abo bantu baje kurorera inyishu yabo yari hano, bategerezwa kwakira muri ibi nyene. Ndagomba ngo ukure umutima wawe ku muziki, ukura umutima wawe kuvyo uri kuriyumvira, ariko uhanga amaso Imana, kubera ko Kristo ari hano kandi yiteguye kugukorera. Hallelujah. Ntaco bitwaye ivyo waciyemwo, ntaco bitwaye amajambo bakuvuze, ntaco bitwaye ubukene wo burimwo, ariko muri kano kanya turiko turarimba ino ndirimbo hari igitangaza kigira gikore ku bunyene ku buzima bwawe. Hari icyo Imana yari yaravuze kera, uno munsi igiye kugishitsa muri aka kanya. Niwavyizera urabona ubwiza bw'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Ndashaka gutangura kubwira Imana ati ndakiriye ivyanje kuri uno mugoroba, ndakiriye imigisha yanje, ibyo wasezeranye ku buzima bwanje ndavyakiriye. Shaterebo sakayamande. Uhoraho namanangazwa cyane n'ibyaremwe n'ibiganza byawe, inyenyeri n'uguhinda kw'inkuba byerekana ububasha bwawe. Byaturecana tuhoraho. Uhoraho tuzi ijwi ryawe cyane umubwire n'ibiganza byawe, inyenyeri n'uguhinda byerekana. Shaterebo satayamanderebosh. Subiramo kandi. Uhoraho namanangazwa n'ibyaremwe n'ibiganza byawe, inyenyeri n'uguhina kw'inkuba
We bless your name, oh God. We worship your name. We give you all the glory. You are worthy to receive it. You are worthy of our praises. Shakaya baba baba zekerebosha riba baba baba sa rekeseteterebosha. Hey ha yes ya baba baba sia rekosaya mane rekeya baba sia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Jehova, jinsi wewe Mfalme. Acha roho yangu na ikuimbie. Haleluya, haleluya. Shayemanderebo ndabihamya kuri mana ibyo ukora byose mana birabyemeza. Ishengero twenyere ndabihamya. Hey! Tuzi ibyo ryawe cyane bimubwira ati ibyo ukora byose mana. Ongera kandi uririmba ati ndabihamya. Sharebo sakayamande zanderebo shanderebo siya ya ya. Saya ya ya. Ndabihamya kurima ibyo ukora byose. Turemeza ibikorwa by'intoke zawe, turemeza uno mugoroba kuri hano, turemeza neza ko witeguye kugira neza umuntu wese. Turizera neza mwami ko wamanukanye no gutanga inyishu ku bibazo by'umuntu wese ari hano. Turabihamya kuri Alpha na Omega, turabihamya kuri itanguriro n'iherezo. Nawe usa nawe, nawe uhanye nawe. Shakarebosa Katerebosha. Reka ubandanye umubwira, mubwira ati nta wundi mwami mfise, ni wowe gusa. Ni wowe ungirira neza mwami, ni wowe ungwanirira. Shaterebosa kayama, shaterebobobosa kayama. Sharerebosa yamane. Shaterebosa yama. Sina Mungu mwingine wa kutegemea mbinguni na duniani, hapana mwingine. Sina cha kupendeza
Mungu mwingine wa kutegemea mbinguni hata duniani, hapana mwingine. Sina cha kupendeza wala cha faida, ila wewe, ila wewe. Pasa tena sauti yako, sina Mungu mwingine wa kutegemea mbinguni na dunia, hapana mwingine. Sina cha kupendeza wala cha faida, ila wewe, ila wewe. Saya mama, ni nani mwingine? Ni nani mwingine? Ajaza roho para. Ni nani semeni? Ni nani semeni? Akomboaye mwana. Sarebosa. Ni nani mwingine? Ni nani anitasaye, atasaye roho yangu na kunipa? Ni nani semeni? Semeni anikomboaye. Shere baba baba basia, listen. Mwili na moyo wangu naweza simiayo, bali Mungu ndiye nguvu za uhai wangu. Hey! Yeye sehemu yangu. Saya mama, milele daima. Hey! Nitaingia hema yake na sifa zake. Hey! Ni nani mwingine? Anichasa. Sare baba baba. Mama mama sikerebo. Ni nani semeni? Anikomboaye. Sayabo. Ni brakato. Mama mama mama. Ye baba baba sayaba. Rekosa yamane. Hakuna mwingine kama wewe. Watutosheleza Baba, wanitosha, wayatosha maisha yangu. Sare baba baba basi derebosh, manderebosi ya mama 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 masi kerebosh. Iye baba baba siye. Oh, ni nani mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili? Ni nani semeni? Akomboaye mwanadamu na kumsaidia. Ama tuyachunguza. Ni nani mwingine? Anichasaye. Ni nani semeni? Ni nani semeni? Anikomboaye.